satu-satunya sunnah 24 jam ada di awak kita dan pahalanya tetap jalan walaupun kita guring, walaupun dalam WC tetap jalan pahalanya. Apa itu? Janggut. Tapi lalakian aja nang bejanggut, pian celai jangan umpat. Habisam timbul esok bubuhan palambuan nih keluaran binannya bejanggut berataan. Sunnah guru aja itu hungang ngarannya. Menyalahi kodrat nang bejanggut nih lakian aja binian deh boleh bejanggut. Itu ngarannya menyerupai lakian haram jadinya. Namun binian besi singot ada. Cuma si singotnya kan kada tabal jauh bulu anak aja mun bibinian itu. Ujarah bibinian basi singot tuh ciri nyaman di haragu. Arti nyaman di haragu tuh para jakian membawa rejeki benar gesan laki. Ujar jadi ulun ada melihat di TikTok bibinian nama si singot neh sambil bervideo memidio muhanya. Nah lihati buhannya jar si singot jar. Nih coba dengari ceramah guru Yanur berikut ini jar. Oh my. Jadi ceramah ulun tuh ditataknya videonya inya nang keluar. Hati ulun besi singot kalau jar. Kepala julun ngene. Ada aja binian nang kayak itu mentang-mentang dibadahkan besi singot tuh artinya pembawa rezeki lalu mau upload habis himbat. Karancakan Bang Bu karancakan kita melihati orang-orang sugih itu bininya besi singot karancakan nah bulu anak aja Bang, bulu anak maka kelihatan si singotnya itu kelihatan. Nah itu ciri jadi bini itu nyaman di haragu. Mundin tuh guru aja kutukarakan naubat penumbuhnya baya pian nukarkan penumbuhnya pas menjerengau kayak lakian bapak. Lele harau laki seorang yang gak hendak lagi jauhkan bala sudah cile tarima aja inyana asli itu pemberian dari Allah Ta'ala itu nan jadi tanda itu nan jadi alamatmu diubah-ubah tuh ada mau lagi nang pemberian Tuhan tuh nak jaka garis tangan kayak ini pang garisnya sudah bawaan mulai dalam parut itu tah jaka muha kita karucut dahi bentuk dahi kita nah kayak apa asli bawaan mulai dalam parut itu pang nan jadi patokan sudah menjadi ubah-ubahnya mau pang janggut jadi lalakiannya mun pian tuh kawa bejanggut dipelihara janggut baik-baik pelihara. Lalu ada tuan guru kada bejanggut diprotes orang guru pian lima ke tuan guru besar tapi kada bejanggut napa kisah jawaban sidin simpel maaf tohlah aja sidin janggutku kada mau tumbuh bujur ampun sidin aku aja sidin jaka mau tumbuh bejanggut aku tapi dasar kada mau tumbuh. Nah mepe kada kau dipaksanya kada mau tumbuh ada ulun nih mau tumbuh ulun harago. Nah lawan ulun cara mini jua muha menurut ulun Bang ulun bajanggut lawan kada bajanggut tabungas bajanggut menurut ulun pian tasarah nah nyambat ulun kada bungas ada apa cuma ulun bicara min asa tanyaman muha dilihat mun bajanggut mun kada bajanggut asa kada napakah asa kayak apakah muha bilanya kada bajanggut. Nah pian masing-masing cara mini muha pian mun hendak mentes ulah dulu sedikit janggutnya bungas kada pian bajanggut dites-tes tuh sambil. Nah ini sunnah nih nah kawisi umpat guring umpat kemana-mana umpat pahala kada pahala tambahnya orang bajanggut tuh pulang bila baudu nih banyu wudu nih lambat karing sini nya lambat titik banyu wudu tuh lambat karing selama banyu wudu masih ada malaikat selalu memintakan ampun lawan orang tersebut. Nah mau orang bejanggut banyu wudu sangkut di sini nah banyu wudu pian karing dah orang bejanggut masih ada sini tak lambat inya talawas inya dipintakan ampun oleh malaikat talawas kayak itu nah lumayan kayak itu bisa pian aja tah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlal nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Faqala al muallif hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi wa asrarih fid dunya wal ukhra. Sambungan kajian kita di dalam kitab Al-Wajibat wal Muharramat, yaitu pada pembicaraan kewajiban-kewajiban hati. Yang pertama semalam kewajiban hati yaitu beriman kepada Allah dengan keesaannya dan segala sifat-sifatnya. Itu sudah kita bahas pada kajian yang telah lalu. Selanjutnya kewajiban hati yang kedua, beriman kepada perintah-perintah dan larangan-larangan yang datangnya dari Allah. Ketika kita mengikrarkan Allah jadi Tuhan kita, maka langsung kita pun diwajibkan, diperintahkan untuk beriman kepada apa yang diperintah sidin dan apa yang dilarang sidin. Setiap yang diperintahkan Allah kita wajib mengimaninya, dan apa yang dilarang Allah pun kita wajib mengimaninya. Dan setiap apa yang diperintahkan Allah itu pasti mendatangkan kebaikan, baik kebaikan dunia maupun kebaikan akhirat. Sebaliknya, apa yang dilarang oleh Allah itu pasti akan mendatangkan keburukan dunia maupun keburukan akhirat. Itu satu kepastian. Contoh, amun kita mencari nang halal itu risikonya pasti kededa. Dalam agama kita selamat, dari hukum negara pun selamat, karena kita mencari nang halal. Coba kita mencari nang haram, mencuntan misalnya. Mencuntan ini hukum agama berdosa, hukum negara karena pasal di kepolisian. Nah, itu makanya bilanya kita menggawi perintah Allah itu pasti nyaman. Bila kita menggawi larangan Allah pasti kada nyaman. Membunuh orang misalnya, itu kan larangan Allah, membunuh. Di balik larangan itu pasti ada mendatangkan mudarat kepada si pelakunya. Setidaknya mudarat yang paling rendah inya dapat, hatinya kada suah tenang. Itu tuh orang-orang yang menentang perintah Allah tuh. Kira-kira mun pian hakon batakon lawan buhan Israel. Israel tuh kan gawiannya hari-hari membom orang Palestina. Takonakan aja ke inya mun pian wani batakon. Setiap orang yang melakukan perintah Allah itu hatinya pasti dihinggapi sesuatu nang kada nyaman. Ada perasaan dari lubuk hatinya nang paling dalam, sesuatu nang kayaknya tuh dasar kada nyaman rasanya. Pasti bian, pasti. Kurangi efeknya, no. Jangan terlalu banyak efek. Pasti bian kada nyaman, pasti hati itu ada merasa kada nyaman. Walaupun istilahnya tuh kan gawian inya ajar hari-hari. Wah, udah membom, membunuh manusia jadi kebiasaan. Ya oke lah gawian inya, tapi takoni aja lubuk hati inya nang paling dalam, ngarannya inya manusia, pasti juga ada sedikit sifat rasa kada nyaman tuh pasti ada. Pasti ada bian. Karena inya nih menggawi larangan Allah. Itulah suatu dosa apabila digawi jar Nabi, hati itu merasa kada nyaman. Pasti bian. Di hati maling tuh ada lainnya nyaman, nyuntan beturang. Dede was-was.
kuleh kanan, kuleh kiwa, kuleh muka, kuleh belakang, atas bawah diitihi. Lo kok ada orang, lo kok ada CCTV. Kenapa makanya kayak itu inya gawi larangan Tuhan bang. Di balik larangan nang digawi pasti ada sesuatu nang kada nyaman. Ulun hendak batakon non pian, pernahkah pian berbuat dosa? Pernah apa kada? Pernah apa kada berbuat dosa? Pernah, semuanya pernah. Sekarang pian bandingkan saat pian menggawi perintah Allah dengan pian menggawi larangan Allah, mana hati pian nang rasa nyaman? Jawab jujur aja, nyaman menggawi perintah kah, nyaman menggawi larangan Allah kah? Pas menggawinya tak? Pasti nyaman menggawi nang diperintah Allah, pasti dah. Coba pian tagawi dosa, hati itu kada nyaman. Kada nyaman lalu awak ini rasa bersalah. Nya orang rasa salah tuh kayak itu bang. Kada nyaman perasaan. Kada nyaman lalu karena ada perasaan, istilahnya kesalahan itulah yang menghantui dirinya. Kesalahan itu nama menghantui dirinya. Nah makanya kita wajib beriman, apa nang diperintah dan apa nang dilarang kita wajib mengimani, nang diperintah wajib dituruti, nang dilarang wajib dijauhi. Nah itu rumusnya. Yang ketiga, kewajiban hati yang ketiga yaitu beriman kepada Rasulullah seperti mengikrarkan Sayyiduna Muhammad Rasulullah dan nabinya. Wajib dalam hati kita ini mengimani Nabi kita Muhammad sebagai Nabi akhir zaman. Wajib. Apabila kita kada mengimani, apa bedanya kita dengan orang-orang Yahud? Orang-orang Yahudi. Apa bedanya? Orang Yahudi itu sadar dalam kitab-kitab mereka ada kisah Nabi Muhammad, tapi mereka tidak mau tahu tentang Nabi Muhammad. Bila ada kisah Nabi Muhammad di dalam Taurat, dirabit buahnya tak di dalam kitab Taurat tak. Dirabit, dipatak, disembunyikan. Supaya apa? Generasi-generasi ini jangan mengenal Nabi Muhammad. Nah, itu. Ada orang beriman kepada Allah tapi tidak mengimani Nabi Muhammad sebagai Nabi terakhir, imannya ditolak. Imannya ditolak. Karena syarat orang beriman ini harus sepaket. Bilanya beriman lawan Allah, beriman juga lawan Nabi Muhammad. Bila kada mengimani, maka imannya ditolak. Kami percaya aja Allah sebagai Tuhan, tapi Nabi kami tetap Nabi Musa. Kami kada percaya Nabi Muhammad. Nah ini ditolak. Ditolak orang macam ini. Alhamdulillah kita terlahir daripada rahim mama dan abah yang sudah memeluk agama yang yakin kepada Allah, yakin kepada Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Kemudian yang keempat, beriman kepada yang dibawa Rasulullah dari hukum-hukum. Qala Allah Ta'ala, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan apa-apa yang mendatangkan oleh Rasulullah maka junjunglah perintahnya, dan apa-apa yang melarang oleh Rasulullah akan kalian darinya berhentilah. Bila Rasulullah memberikan satu perintah, maka kita turuti perintah Nabi. Rasulullah melarang satu larangan, hindari larangan itu tadi. Ketika kita menggawi perintah Nabi, sama dengannya menggawi perintah Allah. Wa may yuti'ir rasula faqad ata'allah. Siapa yang taat kepada Rasul, hakikatnya taat kepada Allah. Karena perintah Allah dan perintah Rasulullah tidak pernah bertentangan. Tidak pernah bertentangan. Sebijian Al-Quran mulai juz 1 sampai juz paampihan, pian bila hendak melihat nang diamalkan sebijian Al-Quran itu, siapa nang kawama amalkan? Nabi kita Muhammad SAW. Sebijian Quran itu Nabi kita Muhammad. Maka apa nang dipatuahkan oleh Nabi, nang disambat oleh Nabi, turuti begamatan. Walau misalnya nih dalam Al-Quran kadada
Dalam Al-Quran kada ada misalnya, tapi dalam hadis Nabi ada. Maka antara perintah Nabi dengan perintah Allah di Quran itu pasti selaras, pasti seimbang, sejalur, selaras jadinya pasti. Contoh nih lah, contoh rukun wudhu di dalam Al-Quran itu ada 4. Apa jar di Quran tuh ya? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Itu di Quran. Bila kita hendak sembahyang, basuh muha, tangan sampai ke siku, kepala, batis. Itu 4 di Quran. Tapi Nabi bersabda dalam hadis beliau, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Hanya saja amal ibadah itu sah dengan adanya niat, dan seseorang itu tergantung dengan niatnya masing-masing. Maka niat ini datangnya dari hadis Nabi. Kemudian hadis lain Nabi ada bersabda masalah tertib, mendahulukan nang tadahulu, mendudikan nang tadudi. Tertib itu dalam hadis. Sehingga 4 rukun wudhu dari Al-Quran, 2 rukun wudhu dari hadis. Diawali dari niat, dilanjutkan membasuh muha, tangan, nyapu kepala, batis, tertib. Basusun kada boleh tapaling, kada boleh andakannya tapaling-paling. Lakuai tadahulu tangan hanyar muha, kada mau. Tadahulu batis hanyar muha, kada mau, karena batis tadudi. Amun kita baudu di dalam banyu bang ya pak, pian tuh tajun ke sungai, awak pian nih sapanggal di sungai dah. Nah pengen tau, maka batis sudah basah. Ayo mapa, batis basah dah. Maka rukun wudu tuh basuh muha dahulu. Nah pengen boleh lah kayak itu bodoh, boleh karena nang bajajak di banyu itu batis tuh bukan niatnya membasuh menggawi rukun wudhu, niatnya bajajak di banyu, lain menggawi rukun, paham lah. Lalu pian wudhu tetap muha badahulu, tangan, kepala, telinga, hanyar batis. Napas pian menggusuk batis itu baru niat pian menggawi rukun wudhu. Menggawi rukun wudhu nambah suh batis toh. Mun batis nambah tajak mulai awal tadi itu lain menggawi rukun. Mun pian badahulu miman niating nginto menggawi rukun kada sah tadahulu batis pada muha. Paham kah? Wudhu tuh sah aja kalau betajun leh. Boleh lah. Yasihul wudhu bil inghimas. Sah hukumnya wudhu dengan cara baca bur. Nah, diam di batang banyu. Nawaitul wudu'a fardhu lillahi ta'ala. Basah saikungan. Naik. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Sah dalam fikih, tapi jangan jadi amalan. Mentang-mentang sah jadi amalan hari-hari. Mentang-mentang mandi ke sungai, jebol naik. Itu tuh kada dapat kena menggawi nang padilat-padilat nang lain, mendahulukan nang kanan pada nang kiri, baca doa basuh muha, basuh tangan, nyapu kepala, kada tak amalakan. Mun kayak itu tarus, walaupun sah jangan juga jadi amalan, sesekali aja toh. Mun darurat juga nih, pacang artinya ditinggalkan kawan bukahan baudo nang tunggal butingan kala lambatan bau tajun sekali buka lagi nyasah kawan, kan darurat ngarannya kayak itu. Nah, jadi antara perintah Nabi dengan perintah Allah itu tidak pernah bertentangan. Karena pada hakikatnya Nabi ini tidak akan berkata, tidak akan berbuat kecuali atas bimbingan wahyu Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa ma yantiqu ay wa ma yaqulu wa yaf'alu wa ma 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah berkata dan berbuat kecuali bimbingan wahyu dari Allah. Maka apa yang disuruh Nabi pada hakikatnya itu suruhan Allah. Nabi itu menyuruh kita bebekam. Salah pian bebekam. Nabi itu waktu Isra Mi'raj naik ke langit. Waktu di langit Nabi bulik hendak turun ke bumi. Ya Muhammad, jar malaikat, mur ummataka bil hijamah.
wahai Muhammad ya malaikat, suruh umat pian itu suruh babakam. Malaikat di langit memberikan pesan kepada Nabi, nyuruh kita babakam. Dan itu disampaikan oleh Nabi. Jar Nabi, asy-syifa salas. Pengobatan itu ada 3. Nabi menyebut pengobatan yang pertama bil hijamah, dengan cara berbekam. Siapa yang nyuruh berbekam? Nabi Muhammad. Berarti di balik perintah Nabi itu pasti ada kebaikan. Ternyata memang bujur, berbekam ini memiliki padilat, memiliki kelebihan yang luar biasa. Nah lalu kita tuh saben bulan ada tanggal-tanggal spesial yang disuruhkan benar untuk berbekam. Bagus untuk mengobati penyakit ini, penyakit itu dan ini macam-macam, mengeluarkan darah kotor. Nah sesekali itu dirasai bebekam tuh jangan kada. Ya lah, suah lah bebekam. Suah kada. Di belakang kah, misalnya di pohon gulu, di kepalanya ada titik-titiknya, buhan pembekaman tuh tahu. Tahu nang kada tukang bekam nih ada, tapi tahu anda kan di mana. Bebekam tuh jangan kada mun kawas saben bulan. Jadi ada orang bepandir ulun kayak ini. Anu guru wajar bebekam tuh bisa katagihan, kena hendak bebekam pulang jar, kena hendak bebekam pulang katagihan jar. Lalu ulun sampungi jar ulun, pian itu lebih baik katagihan sunnah Nabi daripada katagihan mabok. Orang mabok tuh sama pada katagihan, tapi katagihan nang haram. Sedangkan berbekam ini sunnah Nabi. Mun kita katagihan berarti katagihan menggawi sunnah. Pahala kada? Pahala dong itu. Nah makanya ayo berbekam. Nah ayo berbekam. Bulan ini cari pembekaman. Di mana ada pembekaman di parak-parak nih. Nah tetap bisa pian mendatangi peka prakteknya, atau tukang bekamnya suruh datang ke rumah pian membekam pian tah. Ulun saban bulan rajin bebekam. Nah, saban bulan bebekam. Bekam darah, itulah darah nanti keluarkan. Wah ini kadang ngeri lagi, Pak. Mun bahari ngeri benar. Wah ini tuh imbah dibekam angin, tak sedot sudah biru anunya tuh hanyarna pakai pulpen gitu jarumnya, tok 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 sedot keluaran nam darahnya. Kadang ngeri lagi bahari, ngeri benar, betureh pakai lading silit. Tuh bahari bari takutan ulun gin takutan bahari doni bebekam mbah nang nihat wayah ini surong tarus ada apa-apa kayak itu. Bebekam tuh sehat Pak boy, sehat bebekam tuh. Siapa nama nyuruh bebekam? Nabi Muhammad. Berarti bila pian bebekam dapat pahala sunnah, lumayan menambahi pahala kita. Usahakan kita hidup itu selalu dalam sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang direkomendasikan oleh Nabi kita pakai, apa yang disuruh Nabi kita pakai. Itu. Semakin banyak sunnah Nabi ada di awak kita, makin dekat hubungan kita dengan Nabi Muhammad. Apa yo kira-kira sunnah nang 24 jam pasti ada di awak kita. Suah ulun nyampaikan ini. Apa ya? Sunnah Nabi nang 24 jam ada di awak kita napa? Amun Nabi bakupiah, kita bakupiah seumuran lah bakupiah. Kada juga pasti ada macol. Nabi misalnya pakai gamis, kita pakai gamis, begamis lah seumuran. Kada. Nabi besiwak lah kita seumuran. Kada juga. Nabi bacincin lah seumuran. Kada juga, pasti bisa macol. Satu-satunya sunnah 24 jam ada di awak kita dan pahalanya tetap jalan walaupun kita guring, walaupun dalam WC tetap jalan pahalanya. Apa itu? Janggut. Tapi lalakian aja nang berjanggut, pian jelai jangan umpat. Habisam timbul esok bubuhan palambuan nih keluaran binannya berjanggut berataan. Sunnah guru aja itu hungang ngarannya. Menyalahi kudrat nang bejanggut nih lakian aja
binian deh boleh bejanggot itu ngaran namanya rupai lakian haram jadinya. Namun binian besi singot ada, cuma si singotnya kan kada tabal jauh bulu anak aja mun bibinian itu ujarah bibinian besi singot tuh ciri nyaman di harago. Arti nyaman di harago tuh para jakian membawa rejeki benar gesan laki ujar jadi ulun ada melihat di TikTok bibinian nama si singot nih sambil bervideo memvideo muhanya nah lihati buhannya jar si singot ko jar nih coba dengari ceramah guru Yanur berikut ini jar. Oh my, jadi ceramah ulun tuh ditataknya videonya inya nang keluar hati ulun besi singot kalau jar bapala ulun gini ada aja binian tengah kayak itu mentang-mentang dibadahkan besi singot tuh artinya pembawa rejeki lalu mau upload habis himbat karancakan pang bu karancakan kita melihati orang-orang sugih itu bininya besi singot karancakan nah bulu anak aja bang bulu anak maka kelihatan si singotnya itu kelihatan. Nah itu ciri jadi bibini itu nyaman di haragu mundin tuh guru aja kutukarakan naubat penumbuhnya biaya pian nukarkan penumbuhnya pas menjerengau kayak lakian bapak lele harau laki seorang yang gak hendak lagi jauhkan bala sudah cile tarima aja inyana asli itu pemberian dari Allah Ta'ala itu nan jadi tanda itu nan jadi alamatmu diubah-ubah tuh ada mau lagi nang pemberian Tuhan tuh nak jaka garis tangan kayak ini pang garisnya sudah bawaan mulai dalam parut ya itu tah jaka muha kita karucut dahi bentuk dahi kita nak kayak apa asli bawaan mulai dalam parut itu pang nan jadi patokan sudah menjadi ubah-ubahnya mau pang. Ya Allah ya Rasulullah. Nah namanya nyuruh kawin itu siapa adalah Allah Ta'ala dalam Quran nyuruh kawin. Nabi pun menegaskan an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Nikah itu sunnahku aja Nabi. Bila kada katujuan sunnahku lain umatku. Nah ayo. Nah lamun ada misalnya orang nih hendak nikah diberikan dukungannya apalagi inya hanyaran nikah dukung duitnya kada cukup berkumpulan sakampungan yang penting inya nih kawin kayak itu demi betutulungan menggawiakan sunnah Nabi itu. Nah kayak namu ada nang tak mampu artinya mampu awaknya mampu duitnya rumahnya ada dalam tapih karas saja nah mampu inya nih dukung inya bebini lebih pada seikong nah kayak itu tah ya Rasulullah. Han mauk boleh mana-mana kalau yau memandiran kisah si singot tadi bang janggut jadi lalakiannya mun pian tuh kawa bejanggut dipelihara janggut baik-baik pelihara. Lalu ada tuan guru kada bejanggut diprotes orang guru pian lima ke tuan guru besar tapi kada bejanggut napa kisah jawaban sidin simpel maaf tohlah aja sidin janggutku kada mau tumbuh bujur rampun sidin aku aja sidin jaka mau tumbuh bejanggut aku tapi dasar kada mau tumbuh. Nah mapa ada kau dipaksanya kada mau tumbuh ada ulun nih mau tumbuh ulun harago nah lawan ulun cara mini jua muha menurut ulun bang ulun bajanggot lawan kada bajanggot tabungas bajanggot menurut ulun pian tasarah nah nyambat ulun kada bungas ada apa cuma ulun bicara min asa tanyaman muha dilihat mun bajanggot mun kada bajanggot asa kada napakah asa kayak apakah muha bilanya kada bajanggot. Nah pian masing-masing cara mini muha pian mun hendak mentes ulah dulu sedikit janggutnya bungas kada pian bajanggut dites-tes tuh sambil nah ini sunnah nih nah kawisi umpat guring umpat kemana-mana umpat ayo pahala kada pahala tambahnya orang bajanggut tuh pulang bila baudu nih banyu wudu nih lambat karing sini
nya lambat titik banyu wudu tuh lambat kering. Selama banyu wudu masih ada, malaikat selalu memintakan ampun lawan orang tersebut. Nah, mau orang bejanggut banyu wudu sangkut di sini. Nah, banyu wudu pian kering dah, orang bejanggut masih ada sini. Ta lambat inya, talawas inya. Dipintakan ampun oleh malaikat, talawas kayak itu nah lumayan kayak itu bisa pian aja tah. Jadi apa nang dipadahkan Nabi turute juga apa nang dilarang Nabi ditinggalkan. Yang kelima kewajiban hati membenarkan hati seperti berkata raditu billahi bima jaa bihin nabi, aku ridho dengan raditu bima jaa bihin nabi bintoh, aku ridho dengan yang dibawa oleh nabi. Apa yang dibawa oleh nabi kita terima, apa dan dibawa oleh Nabi kita terima, apapun itu kita terima. Nabi ini sudah membawa, sudah menghabarkan nih, salah satu bumi yang menjadi tempat saksi akan terjadinya kiamat dan akan menjadi tempat setelah hari kiamat, itu adalah bumi Palestina. Itu sudah Nabi memadahi. Ketika Nabi memadahi, kita wajib mempercayai. Kenapa Palestina mengalami hal seperti ini, ditindas, dibom? Ini merupakan memang janji dari Nabi seperti itu. Yang menyaksikan detik-detik bagaimana kehancuran bumi mendekati kiamat, itu bumi Palestina yang paling banyak. Tanda-tanda kiamat tuh paling banyak terjadi di Palestina kayaknya. Imam Mahdi ada di situ kayaknya. Sidin jadi imam kena di masjid situ. Imbah itu Nabi Isa turun di masjid Menara Putih. Kemudian Dajjal masuk di Palestina dan matinya pun di Babul Lut, dibunuh oleh Nabi Isa. Di daerah situ kejadiannya. Kejadian kiamat, tanda-tanda kiamat itu paling banyak di Palestina. Palestina itu tanah yang diberkahi, alladzi barakna haulahu, seputarannya itu diberkahi. Bumi Palestina pasti akan mendapatkan kemenangan, tapi tunggu waktunya. Waktunya tuh ditunggu. Wayah ini masih proses. Karena bilanya puncak kemenangan di sana, orang-orang Yahudi tidak akan ada lagi. Kenapa kadada? Karena semuaan pohon, semuaan tumbuhan, semuaan batu bisa berpandir dengan bahasa manusia. Muslim, di belakangku ada Yahudi. Muslim, di belakangku ada Yahudi. Ujar batu, ujar tuh tumbuhan. Kecuali satu pohon nang kadang mau berpandir, yaitu pohon gharqad namanya. Pohon gharqad. Nah, jadi buhannya tuh mengkaji jar hadis nih. Buhannya tahu nang disambat Nabi Muhammad, inya tahu nang disambat Nabi ini pacang jadi kenyataan. Pohon gharqad itulah nang satu-satunya pohon nang kada mau berpandir. Inya nama melindungi orang Yahudi. Nah, sehingga orang Yahudi itu memberikan perintah untuk menanam pohon gharqad banyak-banyak supaya jadi tempat berlindung kainanya mun datang saat janji yang telah dijanjikan. Nah itu Han sebujurnya buhannya tuh mengerti kada urusan nang disabdakan Nabi, mengerti tapi nya kada mau beriman lawan Nabi saking karasnya. Nah, itu tuh. Kemudian yang keenam kewajiban hati yaitu ikhlas. Ikhlas yaitu beramal karena Allah. Paling tinggi tingkatnya beramal mengharap ridho Allah, itu paling tinggi. Ada lagi nambah amal mengharap surga, ikhlas juga lah, ikhlas juga. Ada nambah amal mengharap pahala, ikhlas lah, ikhlas saya. Tapi ibarat tingkatan tarandah sedikit. Nang paling harap itu ikhlas semata-mata menggawi perintah Allah. Dibari kah surga kada kah, nang penting menggawi perintah Allah tuh na ikhlas bujur-bujur benar tak. Mencari orang na ikhlas di akhir zaman ni uyuh dia.
uyuh. Susahnya minta ampun mencari orang na ikhlas nih. Ikhlas menerima kekurangan kita, lapah. Ikhlas menerima keberadaan kita, uyuh. Banyak orang kada ikhlas dalam berdakwah. Kawakah anda ikhlas, uyuh. Kawa tapi uyuh. Ampun maaf, kadang-kadang dakwah itu dijadikan tameng, dijadikan alat untuk dirinya sendiri. Misal inya nih mah apa maulah majelis, tujuannya gasan meraup dunia. Misal apa raupan dunianya, macam-macam poler ulun bahasa sambat nah. Makanya kita tuh sebelum beramal tanamkan ikhlas. Kalaupun kada kawa ikhlas, niat untuk menjadi ikhlas. Teruskan beramal, ikhlas itu dihimati benar supaya kita kawa. Jaka jadi pendakwah misalnya, jadi penceramah, belajar ikhlas. Kayak Buya Habib Hasan Baharun tuh sidin bila ceramah bawa duit banyak bawa duit di kantong. Jadi ditakoni kenapa Buya bawa duit banyaknya nang kayak ini, supaya hatiku jasidin jangan mengharap duit orang. Berceramah tuh jangan mengharap amplop, jangan, isinya guru aja. Nah itu tuh nama halabiyo tuh, itu tuh bang. Ulun nih guru aja ikhlas sejajar, artinya mau orang kada memberi kada apa-apa. Munnya orang memberi ulun sambut, munnya orang kada memberi ulun hadangi. Itu kan luput nah kayak itu tuh. Cuma bahasa guru tuh baru lucu bener. Belajar ikhlas. Maka uyuh bener pian ikhlas tak. Uyuh banget. Tapi dilatih bagaimana dilatih. Bila kita menjalani kehidupan tak ikhlas, insya Allah Allah akan memberikan timbal balik yang lebih besar. Walaupun kita kada minta, tapi Allah memberikan timbal balik yang besar. Ada salah satu tuan guru berkisah, aku je sidin. Itu sidin lah mengisahkan diri sidin. Aku je sidin rancak bulik bacaramah tuh disangwirang amplop tapi kosong. Purunnya panglih munjuki tuan guru amplop kosong. Rancak je sidin kada hanyar 4-5 kali nang kosong amplop. Tapi tetap jesidin aku berusaha bila orangnya memberi iku sambut, masalah amplopnya beisi kadanya tuh kada mau urusi nya beisi alhamdulillah, kada beisi kada apa-apa. Allah jesidin bisa menggantikan dengan jalan yang lain. Ternyata bujur 4-5 kali amplop itu kosong, sekalinya sidin ada diundang oleh bos batubara. Bos batubara mau undang sidin bacaramah, bulik disangui begumpal dalam kantong, bungkalannya nang kaya cirak, sasak di sidin kantong kok. Jadi jer sidin ku suruh hai bini membuka, lihat tipang dalam kantong tuh butol nang apa dibuat di hurang, maka barat di sidin dalam kantong, maka sasak. Sekali dibongkar duit 100 ribuan semuaan. Berapa jumlahnya? Ulun kawa menebak mungkin 50 juta paling sedikit. 50 juta paling sedikit. Nah 4-5 buting nang kosong apa-apa 4-5 buting nang puricikan, nang kalacingannya, tapi sekali dapat tauman. Wah itu sidin barakat ikhlas. Kada munting napa-napa ada orang. Ikhlas menjalani kehidupan tuh, ikhlas belajar, ikhlas dalam beramal ibadat apapun. Nya orang kada ikhlas ini ketahuan pian.
rahatan mintuha ada di rumah rajin ke masjid. Dah mintuha kada ada 2 tahun mintuha kada datang 2 tahun kada ke masjid. Hanya ketahuan nah. Mun urang tuh ada untingan tuh ketahuan. Urang ada untingan tuh ketahuan. Biasanya kada suah bacongol ka majelis. Da suah kada suah lalu-lalu dimanapun majelis kada suah tulak. Kalau pang di majelis di sini aja parai, di majelis lain tulak kada juga. Dasar seumur hidup kada suah majelis. Pas mencalon ada taros di majelis, ada taros di majelis. Tapi kita jangan bersangka jahat juga pang. Kalau kok pas tabalujur sidin mencalon, sidin tabalujur hati ringan hendak ke majelis, nah sangka baik aja. Laku sidin betubat di situ. Mulai betubatnya tuh di situ awalnya. Rajin kada tahu di majelis, behigaan orang bebacaan. Desuah datang. Pas sudah mencalon, congol muha. Nah kayak itu, supaya orang pinando. Jadi kawa sambil mencucok kayak kan. Kembali kepada hati masing-masing. Kita kada boleh menghakimi orang lah. Kayak apa hati orang isinya kita kada boleh. Hati orang tuh sombong kah, ria kah isinya, ikhlas kah kada kah, kita kada kawa menilai. Karena tugas kita ini cuma bisa menilai zahirnya aja, batinnya kada kawa menilai kita. Cuma ya sangka baik lah tadi, dikedepankan sangka baik. Jangan hidup tuh sangka jahat terus. Yang ada baik juga orang sangka jahat terus. Nah kayak tadi kan sangka jahat ngarannya itu kita tadi tak bayana mencalon tadi mencongol. Ya nyata ada hendak minta cucok. Kaina dulu bersangka kayak itu. Kalau kok dasar tabalujur saat itu inya dasar betubat, dasar hendak ke majelis. Sangka baik aja, jangan bersangka jahat. Ini ada orang mahir sangka jahat pang. Kisah hari Ahad bakawinan, baya malam pertama kan 2 laki bini di Kalambu nih, bapandiran nyalaki bapacol baju. Sekali bapacol baju lalu macol tapeh, bebaya malurut tapeh tak tinggal salawar katok nyambini buka, kada mengingat diri buka. Napa aja nyalakin maka buka, apa salah kok? Uma buka ke dapur, tolong ma kada sanggup, ulun ma ada sanggup. Jo umanya beristighfar, bersabar beristighfar yang kenapa yang? Mungkin itu ma kada sanggup ulun. Nah ngapa na kada sanggup? Coba mama lihat sorangan ke kamar. Dijangok umanya ke kamar. Napa toh binimu maka buka? Kada tahu ma Mbah ulun macul baju macul tape, ulun bersalawar nang ini buka. Nang apa leh ja? To mak lihat tema salawar sidin lihat tema. Sakalinya salawar sidin nih bertulisan berat bersih 12 kg. Pas tulisannya di tangahan sini nah. Orang bahari itu kan ada berjualan pang salawar tapong, kain gelepung. Kan apakah tukang jahit ini menjahitakan tulisannya tak muka, maka pas bener bandak di si utuh longor itu na bujurannya berat bersih 12 kg. Jomanya cocok kayak buka anak kok 12 kilo beratnya buka. Ano yang ngai jawabannya ano yang ngai sangka baik aja. Ikam tuh yang ngai terlalu bersangka jahat pang lawan laki. Orang sangka jahat aja, tulisannya aja yang ngai nangin to dalamnya kada 12 kilo kada. Coba ikam ungkai kada percaya. Imbah tinggalkan umahnya mau ungkai ya. Sekali mau ungkai nyaman leh jarhan. Tahu tuh tadi buka sekalinya kan nyamanan. Mau bener itu contoh orang bersangka jahat. Orang tuh diteliti dulu nang 12 kilo nih tulisannya salawar tuh aja kah barat gelepung bahari atau barat nang di dalam salawar tuh orang kayak itu ngarenta dahulu sangka jahat pang. Lalu pikiran tuh pumput kada sampai mikirakan lagi. Nah kayak itu kisahnya. Tuh arwah Guru Bakri itu bagi sahabat. Tertawa Guru Bakri di kuburan.
Janur ya Guru Bakri. Ingat bener ulun Guru Bakri bagi sah di sabila lo hari. Allah yarham. Ya Allah. Mun aku ni mati je Guru Bakri bahari teu bocah. Mun aku mati je sidin kisah-kisah lucu pun ditulis. Jadi bukan ikam karena membaca nyaman keingatan wan aku. Dasar lucu leh Guru Bakri ini ya. Han kayak itu sidin disuruh sidin nulis kisah-kisah lucu tuh. Jadi namanya kisah-kisah sidin tuh ulun adopsi. Banyak ulun ambil menjiplak kisah Guru Bakri. Jadi bila ulun bakisah nyaman sidin tak koreheng di dalam kubur. Abah Guru Danau tuh gitu juga. Bila tatamu ulun anu aja sidin. Aku hendak meninggali Yanur kisah lo aja. Nyaman ngisahkan ke jamaah kan aja sidin. Ada Yanur aja sidin. Orang dua laki bini. Beurutan. Nyalaki nyembini kalau mau uruti nyalaki. Nyamun bini mau uruti laki selamat aja. Nang kada selamat tuh bini mau uruti laki, anu laki mau uruti bini. Nah tuh kada selamat dah. Biasanya setumat aja ampe. Kada lagi beurutan, bejukungan. Nyambini mau uruti nyalaki dulu urut. Tahahar nanginto. Apa neh nyembini? Jadi jar nyalaki kisah guru tadi lah. Jar guru kisah iblis. Ai nyambini iblis nyalaki iblis. Ayo pulang pian mau uruti akan ulun pulang. Bebalik nyalaki mau uruti nyembini pulang. Urut. Tahahar pulang. Apa ngini nyalaki luang neraka nyambini. Oh mendintu pas bener nyalaki iblis ini kita caburakan ke neraka. Bejadian malam itu kada lawas batas miyah pulang. Han itu tak bagus tak mana batas miyah bulan kita batas miyah pulang mau ada. Ya lah. Bulan kita batas miyah pulang. Ada nak bernikahan ke akor aja juga sini kan jadi masalah. Ayo aku nikahkan ke bapak. Nak nikah bawah tangan ke bawah batis ke jadi aja juga. Ada jadi masalah. Asa cocok aja pandirnya kita. Batas miyah sorong sini kada jadi masalah. Nah ninta jadi kita belajar hidup nih ikhlas ninta hingga situ gendala. Nah kewajiban hati nang ke-6 kita nang ke-7 8 9 10 sampai 12 kita sambung bulan yang akan datang. Minta rela padahal hari ini kitab ini sudah tuntong sudah ditukarakan kitabnya tapi tadi tak buat dalam mobil ulun. Mobilnya tulak ke sana tak tinggalan kena kawal lagi. Nah jadi bulan kaina aja. Jadi sebuting buku ini hadiahnya 25.000. Siapa nang handak siapakan duitnya bulan kaina. Itu hanya tersedia 100 kitab. Jadi misalnya pian ada lebih nang handak lebih pada itu 100 misalnya kada cukup mun kawa daftarkan lawan panitia. Daftarkan wan panitia supaya nyaman memesankan kelebihannya. Nang kekurangannya tuh nyaman dipasanakan gitu. Padahal tadi sudah siap, hendak bawa ada kesini pas tak buat di situ tadi. Nah minta rela itulah bulan kena bulan kena jadi mulai bulan kena pian berkitab sudah kata insyaallah. Nah hingga sinilah nanti disampaikan ulun minta rela amun ada salah ada khilaf mudahan nah hadir barataan panjang umur sehat walafiat diluaskan rezeki nang halal kabul barataan hajat nang mana lagi garing lakas ampe nang mana tahutang lakas lunas nang mana belum kawin lakas kawin nang mana belum anak lakas bisi anak nang sudah bisi anak-anaknya paasian mudahan kita barataan hidup berberkat selamat bahagia sukses dunia sampai akhirat hidup beriman wafat membawa iman masuk surga bighairi hisab takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على
المسلمين رب حينا شاكرين وتوفنا مسلمين وابعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤذيين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين الله منكم